Happy birthday, ma. Sana daghang katuigan, mabot sa imong birthday, yung maayong panglawas, o ayaw kalimot sa pagampo sa imong mga anak, na masubay sa matarong, o salamat sa imong pagbuhi namo, na nagko mi, o salamat sa tanan-tanan. Nga huwag gid mo pasagday, bisag lisod ka, mutabang ka namo. O salamat, o I love you, ma. Di amin mo imong mga anak, nga nisuporta, mutabang, o pinangga ka namo, ma. I love you, mama, chup chup. Happy birthday, ma. Enjoy your special day. Nautagan pang tuig bobot sa imong kinabuhi, daghang pang birthday nga mabot sa imong kinabuhi. God bless. Happy birthday, mother. Advance happy birthday. Tagaan. Ako i-wish nimo tagaan kag taas nga buhi, tagaan kag manlawas. Lupain ka sa imong adlaw nga tawhan, maabot karon October 24. Especially yung guidance mo. Happy birthday, ma. Enjoy your special day. Happy birthday, ma. Happy 75th birthday. Hinaot magmalipayon ka ug ma-enjoy ka sa mong birthday karon. Kuy mga kaliwat, mga amiga. Kay nagkatiguang naman, magamping kasi mohang panglawas, mainom sa maintenance o maglikay sa mga makaon nga bawal. Dili mo pagahig-ahig ulo. Kay lisod na. Sensitive na kayong mga idaran or mga bata. Sige, maura to. Enjoy ug amping diha. Bye. Hello, Mama. Happy birthday. May the Lord God Jesus Christ shine His light on you as He showers you with blessings and grace to take you throughout the year. And I pray that God will give you a long and healthy life. I love you and God bless you. Happy birthday to you. See you soon, Mama. Bye-bye. Sige. Aling, happy birthday. Sana mini birthday to ka. Ano? Nag-aakal may lawas. Pasko. Wala. Ah. Happy 75 birthday, Aling. Maglasang akong gwapa o siksi nga magulang. Akong iwis nimo nga tagaan pa ka sa atong labang makagagahom o kahimsog sa panglawas uban sa imong mga anak ug apo. Ug sayod ko nga happy kaayo ka karon sa imong birthday. Usbon ko, happy birthday. Happy birthday, Aling. Amping sa imong lawas kanang ay kalimot sa imong maintenance. Happy birthday. Amping sa imong lawas. Ang dagtagaan kag daghang pangkatuigan sa imong birthday. Daghang kag taas nga kinabuhi, hamubo nga lawas. Ikaw. Happy birthday, Aling. Hinaot pa unta nga tigaan kag taas nga kinabuhi, kabaskog sa lawas. Labi na sa imong edad kag edad 75. 75 na ka. Na kuan na kayo, blessing na kayo na sa Ginoo na naabot kag 75 nga daghan ng katuigan mo abot nimo sa kinabuhi. Labi na karon nga na kay maintenance o ayaw kalimot pag inom sa maintenance o labi na sa nakadag-alagad sa simbahan pirmi. Isib ka sa Ginoo sa imong panglawas nga tigaan kagabaskog sa lawas si Aling ug daghan pang birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa grasya. Gracias panglawas ni Alicia. Ayaw kalimot sa imong pagamping sa imo kuan lawas. Yeah.
di magkaluya-luya. Nga mag taas pag when kinabuhi kay magamping sa imong lawas. Aling. Happy birthday. Leng, happy birthday! Iampo ko lang sa Ginoo nga unta tagaan pa kag daghang katuigan sa imong birthday nga tagaan pa kag taas pang kinabuhi. Leng, iampo ko lang sa Ginoo nga unta tagaan kag baskog sa lawas kamunduhan ni Riniboy nga unta tagaan kag baskog permi iskay permi ang lawat aron maayo ang imong kuan paminaw sa panglawat nga lampo ko lang nimo nga pabuton pa ka sa taas pang pangidaron sa imong kinabuhi tagaan pa ka daghang katuigan makaabot pa ka sa daghang birthday nimo mao na lang tuling malipayong happy birthday malipayong nimo sa ulog sa imong birthday nimo. Sige. Ito may istorya. Oy, Alicia. Kumusta ka la? Ang pengi mo inlawas. Mudayon lang imong birthday. Malang ito mudayon ang imong birthday. Ayun sa Diyos, tagaan kag grasya. Tagaan kag malang tagbuda mo ang imong birthday niya. Bago makabasa pa rin, makaabot ko sa imong birthday, makaad ko sa imong birthday niya. Patambong. Aron makabasa pa rin, makakaon pa rin ko. Huwag di mo ko ito dahil ang plate, makana ko. Pero di ko ko ito plate, di ko kagana. Ang ako lang, Alicia, ang ako lang, mag-ampo ko sa Ginoo, maayo mo ko sa magkwarta, magpalite. Hindi yung kakanta mo si birthday, hindi mo ito press one, ito mo kay Dennis. Gagawin ni Dennis, yung kwarta, 1,000, malang tuloy sa madayon na karoon. Mapunan, tagaan ko yung 1,000 karoon Disembre, Alicia. Imo ko ito birthday, bali ko kakawag sa birthday, basta imo ko yan ang kwarta. Bisag 200 lang. Uy, Eleboy, pumusta? Happy birthday. Eleboy, kumusta? Bawasin malipay ko mo asawa maka birthdayhan. Ing na happy birthday, Aling. Ing na happy birthday, Aling. Happy birthday, Alicia. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alicia, birthday. Happy birthday sa Aleng. Happy birthday, Tia Aling. Wish nako nimo na good health ka always and be happy, enjoy life para makasumba pa ta everywhere, anywhere. Para bagets always, Tia nako. So enjoy your birthday, Tia. I hope you like this greetings, Char. Ang imuhang pag-umangkon nga artistahin na charot. Happy birthday again, Tia Aling, and enjoy your birthday. Bye-bye. Hello, Tia. I just want to greet you a very happy birthday. Wishing you have many more happy birthdays to come. And stay healthy. Amping kanunay sa lawas, kay padulong na raban magtikabata. Enjoy sa imong birthday og basta amping kanunay sa lawas. Happy birthday. Hi, Mother.
Happy birthday! Happy 75th birthday! I hope malipayon ka karon kay imuha karong birthday, imuhang adlaw. O manghinaot ko nga hatagan pa kag daghang mga katuigan sa imong kinabuhi. Hatagan ka kanunay og maayong panglawas aron makapadayon ka pa sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Og again, happy birthday. Og say hi na lang ko sa imong mga bisita diha. Og manghinaot ko nga kamong tanan mabusog og mag-enjoy sa birthday.